Nanghunong mi diri mga amigo, diri sa punuan sa Balite. Diri sa punuan sa Mahogany kay naniud tumi gikan mi sa Iligan. Paingon mi og bukid sa Katipunan sakop sa Sinakaban Misamis Occidental. Gumikan sa kalayo mihunong mi tunga-tunga from Sinonok Highway paingon sa barangay Katipunan. Pero kaning barangay Katipunan sakop ni sa Sinakaban municipality sa Sinakaban. So gutom naman naniud to mi nabutan mi nimo pabiyay sa tunga-tunga nga karsada. Nanghunong mi diri aron mangaon og pahulay sab kadyot. So mauna ni sila mga lulo, nangaon. Oh. Very good. Very good. Mauna si Priscilda Huygos Cantiga kani si Justin Huygos Cantiga. Ako si Orlando Tampon. Ay, lai. Ako si Orlando Tampon, nakita na gid ninyo nga wa nay buhok. Nanlaag mi dire. Oh. Ang laag. Baligsan ko. Kani mga kahoya mga dol nga nakita ninyo aning video kani Mahogany. Nindot kay ni siya og mudag ko ni kung mo ni harbison kay pula kay ni siya og punuan. Pula kayo og kahoy. Pang furniture pud ni siya. Pero kung muputol ka man gani ani kinahanglan mananghid gikas dar ini kay sigurado bawal ni pagpamutol bisan imong kaugalingong tanom. Bawal yun. Anay milugsong dire. Okay.